ese lado cómo está entonces. Ay, Señor, encima de siempre que es blanco, pero mira, ya se hizo otra vez nuevamente el río en Tlaxiaco. Qué bonito que nos cae el agua. Bendito el Señor, gracias a Dios que nos cae, que todo esté tranquilo. Miren nada más. Ay, Señor, es mucha la lluvia. Estamos viendo acá cómo se hace este pequeño río en las calles de Tlaxiaco. Lo único bonito